go kokota ke kokotile ka mafateng a magolo a botheto setile o ka neelwa le nna ka bana le batseng e fela ka biela gole gakala lefaufaung ka hakalala gona go akalala ga bonongo ya fasika ka wela setilong sa bogoši ka wela ka šakeng la ditlou ka hwetša di nabile tša hlahlamolla ka sefego polelo ya re marapo ke nna e re ke go phekole ke go alele tšona ka botlalo ntle le go dikadika gona go dikologa solo ka fegolola se boralala nna mahlako ka hlakodiša mantša gobane ba šetša lapile melala helang theletšang ke le botseng mphenditsebe mme mahlo e bendiana le ntheletšeng ka kwešišo ya go tsenelela gobane nna ge ke šetše ke tseneletše a theogile a botheto ke a reta ke reteletše ge ke ratile ke a feteletše ke tla se feteletše jwang ka monyetla wa go lenyetlolela ka bobotse ba hlago ya mosadi lefaseng la matlala a ramošego in the tapestry of healers a youth then tall strong as the elephant hearing wisdom's call his spirit roars the lion yet might get gentle as the elephant, a beacon of light. They call him son of the soil. Naki michang kadingala kirla kadingala di kasbeli taba obane taba kholo mafahle. With an owl's wisdom within his youth surprises. Silent as night, yet his spirit takes flight, guiding souls to healing, shining bright. Bari ki moremi ba palela ke go hlalosa ba gona go ba le tsebo ya go tsenelela gore ke moremi gare tšetšang ke le botseng le beng le tsebo ya go tsenelela ntle le go phopoletša ke moremi marema mailo go fenya ga se marema ka dika ke marema ka tšona ka mo mafatla tšhupa ya go tšhupulla kutul o tla go tulela diphiri le makunutu ke mokgethwa molanta ye sa fele ge nkare ke magona tšohle ke tlabe ke sa senya gobane ga shit motswako wa matla le mogau wa go ithekgahleng le mmupi oh this blending of qualities in one healer's being echoes the symphony of nature sing a healer like no other a masterpiece at heart Dr. Donald Muremi the son of the soil